Dilan lagi makan, guys, ada di Solaria. You are what you eat. Eat healthy dengan Mama Dilan. Ada makan Dilan. Wih, Dilan paling suka makan sayur yang ada mie to, Dilan, e? Ada sawinya. Ya. Oke, makasih, Kakak. Oke, Dilan. Wah, sayurnya sekarang Dilan paling suka makan sayur, guys. Baru makan mie, baru dia makan paling banya-banya. Bu guru di sekolah dulu dia seng tau dia pung cara makan sekarang laeng. Dia makan paling capat-capat sekarang. Makan sandiri lagi. Wih, memang mama pung ana-ana ini paling ganteng-ganteng, baru paling sadis-sadis sih. Wih, ini mama punya. Punya ambil. Oh, dadah Dilan, selamat makan.